Уӕ изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Программӕ комӕй-коммӕ йӕ куыст сног кодта. Ӕмӕ раздӕрау ацы студийы ныхас кӕндзыстӕм Ирыстоны хъӕуты уавӕрыл. Алы мӕйы фӕстаг майрӕмбоны дӕр ӕмбӕлдзыстӕм ам, не студийы. Цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц адӕм, цы хорздзинӕдтӕ сыл ӕрцыди, цӕмӕ бӕллынц ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц, Архайдзыстӕм, цӕмӕй уын уӕ фарстытӕн дзуапп дӕттой бӕрнон адӕймӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕ курӕг стӕм уӕ риссаг фарстытӕ махӕн хъусын кӕнын. Нӕ бон цы ӕхсӕнады, стӕй хицауады рӕгъмӕ хӕссын куыд уа, афтӕ. Раздӕрау нӕм кусдзӕн комкоммӕ бастдзинады телефон дӕр. Абон та нӕ ногӕй ӕрныхас кӕнын фӕнды Мӕздӕджы районыл. Фӕстаг цалдӕр азы йӕм ӕргом тынгдӕр здӕхт цӕуы. Уый ӕхсызгон у фыццаджыдӕр мӕздӕггӕгтӕн. Ӕрӕджы районы ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр бацин кодтой, Рахизфарсы районӕй Мӕздӕгмӕ цы ног фӕндаг сарӕзтой, ууыл. Иу хатт ма уын ӕй равдисдзыстӕм картӕйыл. Сӕрмагонд куыстытӕ райдыдтой раст Рахизфарсы районы Ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕй ӕмӕ ахастой раст Сухотскийы хъӕуы уынгмӕ. Хуры хъӕу, Мӕлгъӕвӕг, Мӕздӕг, афтӕ хуыйны ног фӕндаджы ном. Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ Сухотскийы хъӕуты хсӕн ис 58 километры бӕрц. Ӕмӕ уыцы фӕндаджы хаймӕ базылдысты бындуронӕй. Раздӕр кӕд Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ уыди 150 километры бӕрц, уӕд ныр бӕлццӕтты ауайын хъӕудзӕн ӕрмӕст 100 километрӕй чысыл фылдӕр. Кӕсӕг-Балхъары уылты цы зӕронд фӕндаг цыди, ног фӕндаг уымӕй дыууын километры къаддӕр йеддӕмӕ нӕу, фӕлӕ адӕмӕн сӕ уавӕр зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ бӕлццӕттӕ сӕ рӕстӕг фӕстауӕрц кӕндзысты иу сахаты бӕрц. Ахадгӕ у фӕндаг ӕрмӕст нӕ республикӕйыл кӕй цӕуы, уый дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2019 азы зӕрдыл не рлӕууын кӕндзыстӕм сӕрды ӕмӕ куыстытӕ фесты 2020 азы кӕрон. Нӕ видеоӕрмӕджы уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм ӕмӕ уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм арӕзтадон куыстытӕ куыд цыдысты, йе уый. Табуафси. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныр рахизӕм сӕрмагондӕй не студимӕ. Фӕндагыл ӕмӕ ӕмткӕй районы фарстыл абон ӕрныхас кӕндзыстӕм Мӕздӕджы районы ӕхсӕнадон архайӕг Гуцаты Фридонимӕ ӕмӕ Мӕздӕджы депутатты ӕмбырды минӕвар Бӕззаты Ларисӕимӕ. Уӕ изӕр хорз! Зӕгъут ма, Фридон ӕмӕ Ларисӕ, ног фӕндагыл ӕрбацыдыстут ӕви зӕрондыл? Ӕз ног фӕндагыл ӕрбацыдтӕн. Ӕз та зӕрондыл. Цӕмӕ афтӕ алыхуызон цӕмӕ рауади уӕ цыды хъуыддаг? Лариса зӕгъӕд. Ӕз мӕхӕдӕг нӕ уыдтӕн, нӕ шофыры нӕ бафӕндыди цӕуын. Уый сахуыр и зӕронд фӕндагыл ӕмӕ йӕм уый кӕсы ӕдасдӕр. Ӕмӕ йыл рацыди. Стӕй нырма гом нӕу, ӕвӕццӕгӕн ма дзы цыдӕр кӕнинӕгтӕ и ӕмӕ уӕддӕр ыл нӕма ӕууӕнды. Цыфӕнды ног хъуыддагыл дӕр адӕм зынтӕй феууӕндынц нырма, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй цӕуынц къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ. Фридон, ды та зӕгъыс ӕрбацыдтӕ ног фӕндагыл. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм и? Фыццаг хатт цы не рбацыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн? Тынг хорз фӕндаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймагӕн тӕккӕ алкӕмӕ зынаргъдӕр у рӕстӕг. Рӕстӕг зынаргъдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн ницы. Нӕдӕр сызгъӕрин, нӕдӕр бриллианттӕ, нӕдӕр ницы. Ныртӕккӕ уыцы фӕндагыл мах экономи кӕнӕм иу сахатӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ иу сахат дӕ бон у бафынӕй кӕнай фылдӕр, дӕ бон у бирӕ хъуыддӕгтӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ скӕнай. Мӕ дын иу сахат иу азмӕ куы адих кӕнай, уӕд цы цӕуы? 300 сахаты. Ази азмӕ сӕ куы дих кӕны 300 сахат, уый кӕуылты хъуыддаг у. 300 сахат дӕ цардыл фӕфылдӕр уыдзысты хорздзинӕдтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фӕндаг махӕн уыди тынг ахсджиаг хъуыддаг. Уымӕн тынг нысанимӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндаг бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсдзӕни ӕнӕхъӕн Иристонӕн. Уӕддӕр Мӕздӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндаг бастдзинад кӕй ерын кӕд иу сахатмӕ дӕ бон ӕрхӕццӕ уай дӕ столицӕмӕ, нӕ горӕтмӕ, Дзӕуӕджыхъӕумӕ. Мӕ уый кӕуылты хъуыддаг у. Стӕй ма ахӕм хабӕрттӕ уыди мӕ Мӕздӕг кӕми, Мӕздӕг ами, Мӕздӕг уми, кӕм, чи кӕдӕм ӕхаста, чи кӕдӕм ӕхаста. Тӕккӕ уыцы фарста нал и, ахӕм адӕм дзы нал и. Мах мӕнӕн уагътой, никӕй хъӕуӕм. Ахӕм ныхӕстӕ дзы нал и Иристоны, нӕдӕр Мӕздӕджы, нӕдӕр Дзӕуӕджыхъӕуы, нӕдӕр алы районты дӕр уыцы фарст алыг кодта мах уыцы фӕндагӕй. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн йӕ сӕйраг хъуыддаг. Уыцы хъуыддаг кӕй алыг и, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ ныртӕккӕ дзурынц чидӕртӕ, уынгӕг у, уынгӕг у, тынг хорз фӕндаг у, тынг парахат фӕндаг у, ӕрмӕст сабыргӕ цу, размӕ кӕс мӕ дын тынг хорз фӕндаг у. Уый шофыры уынаффӕ, нӕ? Фридон, зӕгъ-ма, ды-иу цал хатты ссыдтӕ Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ дӕ куысты фӕдыл дӕр иннӕ хъуыддӕгты? Нырма кӕронмӕ дӕр цӕттӕ нӕ уыди мӕ уыцы фӕндагыл цыдтӕн. Мӕнӕ гравейкӕ кӕй хонынц, уӕддӕр ыл цыдтӕн. Тыхӕн тагъд тагъдтӕн мӕ мӕ хъуыддӕгтӕ ацарӕзтон мӕ фӕстӕмӕ цыдтӕн. Мӕ уый кӕуылты хъуыддаг. Нӕ дзурын иу сахатӕй фылдӕр дын рӕстӕг фылдӕр и. Мӕ уый лӕг куы куса, нӕ тынг иу сахат бирӕ у адӕймагӕн. Бонӕй-бонмӕ сӕ куы нымайын, рдӕбон дӕр загътон, уый бирӕ у. Мӕ мӕнӕн уыцы фӕндаг мӕ ахсджиаг. Мӕ-иу искуы афтӕ рауади, Фридон, ӕмӕ зӕронд ног фӕндаг куы нӕма уыди, уӕд. Мӕ-иу зӕронд фӕндагыл рӕстӕг бирӕ хардз кӕй кӕны, уый тыххӕй-иу загътай, нӕ ацӕудзынӕн, ӕндӕр хатт ацӕудзынӕн. Фӕндаг нӕ бӕззыди. Стӕй постытӕ, стӕй бирӕ хабӕрттӕ, кӕйдӕр фӕндагыл цӕуыс, чи дӕ бауромдзӕни, цыдӕр дын ныхӕстӕ. Мӕ уӕддӕр лӕг уӕддӕр тыхсыди уымӕ, махӕн фӕндаг цен нӕй, мах нӕ зӕххыл нӕ фӕндаг ацы район постоянно уыцы хъуыддаг, уыцы фарст иу ахсджиаг уыди, рисаг фарстаг уыди уыцы фарст. Ныртӕккӕ уже уыцы фарст алӕг ноджыдӕр дзурын дыккаг хатт. Мӕ уый хорз хъуыддаг у. Мӕн нал нал фӕнды уыцы фӕндаг, мӕн ацы фӕндаг мӕ хъӕуы, мӕ куыд цӕуой, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕлтӕры фӕлтӕртӕ мӕ мӕ дзы пайда кӕной. Лариса, тӕккӕ ма бӕлвырддӕр раздӕхдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕджытӕм дӕр, уым адӕм сӕ хъуыды хъусын кӕнынц фӕндаджы тыххӕй дӕр, нӕуый районы царды тыххӕй дӕр. Фӕлӕ ды уӕддӕр адӕмимӕ фылдӕр ӕмбӕлдзынӕ, цавӕр хъуыдыимӕ, цавӕр ахасти хуымӕтӕг мӕздӕггӕгтӕм йӕ фӕндаг кӕй байгом уыцы, уый тыххӕй? Мӕнӕ ӕз арӕх фӕцӕуын ӕхсӕнадон транспортӕй маршруткӕтӕ нӕм цӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ нӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, межмуниципальный транспорт, маршрут ахӕм нӕй Мӕздӕг ӕмӕ Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Ис дзы ӕрмӕст заказнойтӕ. Мах ӕр цӕмӕй ацӕуӕм фӕстӕмӕ, уый тыххӕй хъуамӕ телефонӕй бадзурон маршруткӕйы хицаумӕ ӕмӕ йӕм кӕд бынат уа, уӕд мӕ сбадын кӕндзӕни, стӕй аргъ дӕр йӕхӕдӕг снысан кӕны ӕмӕ афтӕмӕй дыууӕрдӕм кӕнӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ аргъ дӕр нӕма ивта, фӕлӕ маршрутчиктӕй дӕр бирӕтӕ фӕнды сӕ цӕуын ног фӕндагыл. Ну, нырма нӕма цӕуынц. Цӕуынц, цӕуынц, бирӕтӕ цӕуынц, фӕлӕ дзы иу ран ис, фӕстӕмӕ раздӕхынц дӕллаг Курпыл кӕсӕгмӕ фӕстӕмӕ раздӕхынц, уымӕн ӕмӕ уым ӕхгӕд вӕййы. Иу гыццыл ма бахъӕуы мӕлгъӕвӕгмӕ бахӕццӕ уын, афтӕ дзы объезд скодтой. Ӕмӕ уый уой дӕр хъыг у адӕмӕн. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ Уый ног фӕндагыл скодтой иннӕрдӕм ацӕуын? Ныртӕккӕ дзы мӕнӕ цалынмӕ райгом кӕной, уӕдмӕ ма дзы гыццыл цыдӕр куысттӕ фӕкӕнынц. Кӕд у цӕйдӕр тыххӕй. Ӕмӕ ӕмӕ гъер зӕгъӕм, рог машинӕ ӕвӕццӕгӕн ацӕуы, фӕлӕ автобус кӕнӕ уӕз ласӕн машинӕ нӕ уадзынц ууылты цӕуын. Мӕ хуымӕтӕг адӕм ай-гьай дӕр ӕнцондӕр у цӕуын студенттӕн дӕр, ӕнцондӕр у цӕуын ног фӕндагыл. Алкӕй дӕр фӕнды тагъддӕр куыд райгом уа, уый. Ӕмӕ билет аргъыл фӕзындзӕн цыма цыбырдӕр рӕстӕг дӕр? Министрады фӕзындзӕн, фӕбӕрӕг уыдзӕни билеты аргъыл. Мӕм ницыма загътой нырма, дам, Уый шоферты бафӕрсын цалынмӕ маршрут скӕнӕм. Стӕй, дам, уый фӕстӕ аргъ дӕр банымайдзыстӕм, дам, куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ 300 сомы чи иуырдӕм, 300 сомы иннӕрдӕм, уый хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр зын ӕрӕмбырд кӕй ӕрмӕ сывӕллӕттимӕ куы цӕуа, уӕд та ноджы фылдӕр бахардз кӕны. Ӕмӕ уӕддӕр ног фӕндагыл куы цӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕ дӕр дарынц, паддзахадон транспорт дзы куы цӕуын куы райдайа, уӕд уый асламдӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уый дӕр та фендзыстӕм, уый дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм, кӕй нӕмӕгӕй нӕ телевизор дӕр равдисдзыстӕм нӕ каналы. Фӕндаг куы райгом кодтой, уӕд нӕ хицауады официалон сайт равдыстой фӕндаг адӕмӕн, ӕмӕ дзы адӕм сӕ хъуыдытӕ фыстой. Комментаритӕ кӕй хонынц, уый социалон хызты. Алыхуызон хъуыдытӕ дзы уыди, нӕ уый сӕ фылдӕры хай разы уыдысты фӕндаг кӕй байгом, йӕ уый тыххӕй. Цавӕрдӕр бӕлвырд фарстытӕ ис адӕммӕ, ӕмӕ цӕмӕй уыдонӕн дзуапп раттӕм, уый тыххӕй мах нӕхи телефонӕй, бӕлвырддӕр та скайпы фӕрцы сбастам нӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады пресс-службӕйы разамонӕг Николай Письяковимӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Алло, добрый вечер, Николай Александрович. Добрый вечер, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот специально созданная комиссия сейчас работает над тем, чтобы устранить или выявить какие-то недочеты, которые были произведены в ходе стройки дороги. На каком уровне сейчас вот эти работы и как будет вестись работа вот с этими недочетами, недоработками? Понял. Значит, вопрос так. Начиная с декабря месяца была создана комиссия Комитета дорожного хозяйства, которая определяла все недочеты, которые могли быть выявлены на дороге. К счастью, в общем-то, их не так много. И те, кто уже проезжал по дороге, видят, что это вполне нормальная, вполне достойная дорога. Надо сказать, что построен, мы должны отметить, что это не строительство новой дороги по титулу. По титулу это реконструкция той старой дороги, которая существовала до 90-х годов. Поэтому сейчас то, что сделано, это удалось дорогу четвертой категории, вот, которая была, превратить в дорогу нормальную, дорогу третьей категории. Комиссия прошла, поскольку это огромный объем работы, это 58 почти километров, проверила буквально все и вся. И сейчас подготовлены уже документы, которые должны быть переданы в Архстройнадзор, который проверит все те недостатки, которые были выявлены в ходе работы комиссии. И за свой счет подрядные организации обязаны в течение 7 лет за этой дорогой следить и устранять все выявленные недостатки. Сегодня, сейчас мы уже ожидаем получения от Архстройнадзора, получения документов, которые сможем передать в Министерство архитектуры республики для того, чтобы было выдано разрешение на ввод дороги в эксплуатацию. Официальное открытие дороги запланировано на март. Точная дата пока что не определена. Она будет совмещена с еще одним очень важным в дорожной сфере событием. Это начало строительства обхода города Владикавказа. На это событие должны прибыть официальные лица, которые вот в одно время отработают и по приему дороги в эксплуатацию, и начало строительства новой дороги. Понятно. Николай Александрович, вот вопросы, которые мы вам задаем, они все основаны на комментариях и вопросах наших жителей. И один из вопросов, который их интересует, вот они спрашивают, будут ли установлены ограждения вдоль дороги? Значит, дорога построена в полном соответствии с проектом, который был утвержден государством. И по этой дороге из 57 километров уже сегодня, сейчас ограждение построено на 12,5 километрах дороги на самых опасных участках. Значит, комитет дорожного хозяйства будет мониторить состояние дороги, будет смотреть, как будет проходить движение по ней, и уже в случае необходимости можно будет достраивать еще на каких-то участках барьерные ограждения. Но, повторяю, уже сегодня на дороге построено 12,5 километров барьерных ограждений. Понятно. Вот мы сейчас показываем нашим телезрителям тоже вот эти комментарии, которые люди писали в соцсетях. Наши зрители тоже могут их видеть. И все-таки я опять вернусь к одному, к некоторым из них. В частности, моздокчане пишут, что со стороны Моздокского района дорога уже начала портиться, потому что асфальт укладывали зимой, пишут жители. Мониторят ли дорогу правительство и, в частности, комитет по дорожному хозяйству? И допустимо ли вообще, чтобы вот асфальт себя так вел? Значит, я хочу сказать, что сотрудники Комитета дорожного хозяйства, как представители государства, действительно, мониторят не только Моздокскую дорогу, они мониторят все дороги, которые находятся в нашем ведении, все региональные дороги. И надо сказать, что, конечно же, те недостатки, о которых пишут моздокчане, те повреждения, которые произошли с асфальтом со стороны Моздокского района, они уже устранены за счет средств подрядной организации. То есть есть расхожее мнение о том, что зимой асфальт не укладывается. Хотя в соответствии с ГОСТом нам позволено при современном качестве асфальта, нам позволено работать по укладке асфальта до температур даже до минус 10. Но, к счастью, зима-то не была такой вот суровой до недавнего времени, и укладка асфальта проходила в благоприятное, в общем-то, время. А повреждения на дороге не зависят, конечно, от сезона. Они могут и летом произойти, и все. Но за этим постоянно следят и будут следить наши сотрудники. Понятно. Ну, вы уже сами сказали, Николай Александрович, что зима, в принципе, она не была у нас такой уж лютой. Несколько дней мы почувствовали на себе морозы, но тем не менее, да, зима и к концу подходит. Но все равно, кто будет следить вот за этой дорогой, это опять же вопрос наших граждан. Кто будет посыпать зимой дорогу солью, да, песком, да, в чьей это будет, в чьих обязанностях будет это мероприятие? Да. Значит, комитетом дорожного хозяйства вот реконструировано сейчас 57 700, ну почти 58 километров дороги. Сегодня, сейчас уже две организации обслуживают эту дорогу. Со стороны Моздока эта организация называется ООО «Моздокская ДРСУ». Они обслуживают от Моздока до Хурикау дорогу. А от Хурикау до нулевого километра у Зильги эту дорогу обслуживают работники ООО «Алания». Так что, в принципе, все вопросы содержания дороги, в том числе и зимнего обслуживания, когда надо будет подсыпать, вот возложены на эти две организации в соответствии с подписанными контрактами. Понятно. В принципе, в наших эфирах говорили представители Моздокского района, администрации, что будет еще оснащение освещения по дороге. Этим вопросом тоже задаются наши зрители. И какие еще вслед за освещением, какие еще запланированы мероприятия по благоустройству, может быть, другой части дороги от Владикавказа до Моздока? Значит, я хочу еще раз подчеркнуть, что мы завершили реконструкцию дороги. А это значит, что мы, надеясь, что у нас все примут, мы должны были делать все в полном соответствии с утвержденными проектами. Поэтому на дороге Полного освещения от точки до точки не предполагается. Сегодня на остановках, ну, например, там усиление вот такое, еще где-то, на автобусных остановках или на остановках, где будет останавливаться транспорт, маршрутки, там установлено освещение локальное. Сегодня, сейчас этого вполне достаточно, чтобы вот осветить. Кроме того, значит, во время вот мониторинга, вот предварительного мониторинга того, как и что сделано, были высказаны предположения, что где-то еще в соответствии с уже новыми проектами будут устанавливаться освещение в отдельных точках. То есть сплошного освещения дороги не предполагается. Ну, давайте мы вспомним, в принципе, ни одна дорога не освещена от и до. Ну, только на подходах к населенным пунктам вот такая вот. То есть сейчас речь идет о том, что наступает стадия обустройства этой дороги. Обустройство имеется в виду то, где должны принять участие и местные власти тех населенных пунктов, мимо которых проходит дорога. Это должны быть и власти районов, по которым проходит дорога. Это должны быть и граждане, которые могут построить там и заправочные станции, и станции, небольшие станции технического обслуживания, организовать какие-то пункты питания для дальнобойных водителей, так, с тем, чтобы дать им возможность отдохнуть, передохнуть. Это все следующая стадия. Комитет дорожного хозяйства готов сотрудничать в этих вопросах со всеми, кто проявит свою инициативу и выразит желание устраивать свой придорожный бизнес. Спасибо большое, Николай Александрович, что были на связи сегодня с нами. Спасибо Большое вам вам спасибо. за внимание. Хорошего вечера. Всего доброго. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ немӕ бастдзинад уыди скайпы фӕрцы нӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады пресс-службӕйы разамонӕг Николай Письяковимӕ. Мах та фембӕлдзыстӕм ацы студийы рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ» абон дзурӕм Мӕздӕджы районыл. Нӕ ныхас райдыдтам ног фӕндаг. Цы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсдзӕн еуыл, аныхас ын кодтам йӕ хъӕндзинӕдтӕ куыд иварсгонд цӕуынц еуыл дӕр. Фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕнды. Рдӕбон ныхас кодтам Писяковимӕ, фӕндӕгты хӕдзарады комитеты пресс-службӕйы сӕргълӕууӕгимӕ. Ма афтӕ зӕгъы, рӕстӕг куыд цӕуа, афтӕ алы куыстуат дӕр, гӕнӕн и хъӕуы администрациты дӕр иуварс кӕндзысты, цавӕр къуылымпытимӕ дзы ӕмбӕлой йӕ уыдонимӕ. Ӕмӕ уыимӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, тӕссагдӕр бынӕттӕ дзы кӕм уа, уым дӕр рухс ӕвӕрдзысты кӕм администрацийы хуысӕй, кӕм районы. Герой раст бамбӕрстон, нӕ? Ӕз куыд ӕмбарын, ибонты ныхас кодтон, афтӕ бамбӕрстон, 16 километр дзы уыдзӕни рухс. Ӕндӕрхуызонӕй загъта, фӕлӕ мӕ ӕндӕрхуызонӕй зонын. Кӕд, кӕд ӕз куыд зӕгъӕм, афтӕ афтӕ рауайы, уӕд 16 километр. Ӕмӕ кӕсут ма, ам та, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддаг аразгӕ уыдзӕни цӕрджытӕй дӕр, уымӕн ма хъуамӕ хъусын кӕной мӕ дзурын кӕной, цы ма сӕ фӕндид фенын фӕндаджы, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, Ларисӕ, абон уӕддӕр гыццылы дӕр скӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ ног фӕндагыл нӕма уӕндыдыстут цӕуынмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы кӕм рухс нӕй, кӕм цы, ӕмӕ цӕмӕй адӕм ӕдӕрсгӕйӕ цӕуой уыцы фӕндагыл, уый тыххӕй дзы мадзӕлттӕ арӕзт куыд ӕрцӕуой? Айхайдӕр дзы мадзӕлттӕ цӕудзӕни арӕзт. Уым мӕнӕ кӕй тыххӕй загъта Писяков придорожный сервис, ууыл ныхасгонд цӕуы, зӕххытӕн уарынц ныр кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Уыдзӕни дзы иу аст точкӕйы, кӕм дзы заправочный станцӕ уыдзӕни, кӕм дзы ӕцӕгӕйдӕр уыдзӕни хӕрӕндон ӕмӕ ахӕм ӕндӕр рӕттӕ. Ӕмӕ уыцы ран, уыцы зӕхх кӕмӕн радтой фӕндаджы былыл, уый йӕ ай-гьайдӕр рухс дӕр дзы кӕндзӕни ӕмӕ дзы алцыдӕр уадздзӕнис. Мӕ дзы науи та Ирусы фӕндаджы йӕ дӕргъыл телыхъӕдтӕ ис. Рухсы кой нӕ кӕны, фӕлӕ дзы телыхъӕдтӕ уый нӕу электрон тыхы телыхъӕдтӕ. Ис дзы цыдӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕдӕ. Фӕлӕ дзы кӕмдӕр та рӕзын хъӕуы нырма. Фӕлӕ дзы ахӕм Се ппӕт нӕ ӕрдз дзы цахӕм куыд рӕсугъд у, зоныс? Ем куы ныццӕуай. Видеоӕрмӕгӕй йӕ федтон. Тынг рӕсугъд. Тынг рӕсугъд. Ӕрдз ахӕм ӕрдз, имӕ дзы афтӕ лӕумӕ кӕс. Мӕ рӕхыстӕ мӕ кастӕ. Уӕдӕ. Стӕй ма афтӕ мӕнӕ ахӕм гыццыл перевал знай, куы схизӕм мӕ бынмӕ куы куы райдауай бынмӕ цӕуын, уӕд дзы нӕхъӕн хребет зыны. Афӕлгӕсынмӕ тынг рӕсугъд у. Тынг рӕсугъд у. Мӕ дзы зыны Эльбрус дӕр мӕ Хъазбег дӕр. Сӕ цъуппытӕ зынынц. Ахӕм бынат ӕз нырма никуы федтон Иристоны кӕнӕ кӕмдӕрты мӕ Эльбрусмӕ Хъазбег фен сӕ цъуппытӕ. Уым смотровой башнятӕ скӕнынмӕ, куыддӕр итты хабӕрттӕмӕ, уым туристтӕ ӕрцӕудзӕни, сӕ нывтӕ исдзысты. Тынг логистикӕ дӕр скусдзӕни, машинӕтӕ, дуне хабӕрттӕ, уый фидар хъуыддаг рауад. Ома туризмыл хорз фӕзындзӕн уый иу нӕ, ӕнӕмӕнгӕй ӕрмӕст фенынмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ сывӕллон раст ӕмӕ ацӕудзынӕн ӕмӕ фендзӕн, гӕнӕн мын куыддӕр фӕуа, афтӕ. Фӕлӕ ма, зӕгъ, Фридон, ды куыд дӕхӕдӕг хъӕууон хӕдзарады куыстимӕ дӕр ӕмхиц дӕ уыцы хъуыддагмӕ. Хъӕууон хӕдзарадыл та куыд фӕзындзӕни? Мӕздӕг зындгонд у, уыцы къабаз дзы тыхджын кӕй у, йе уымӕй фӕндаг кӕй фӕцыбырдӕр и, уый хорзырдӕм куыд фӕзындзӕн? Бирӕтӕм нӕ кусынц сӕ фылдӕр. Мӕздӕджы. Мӕздӕджы. Иннӕтӕ Мӕздӕгмӕ ардӕм, иннӕтӕ уырдӕм. Мӕ сын сӕ фӕндаг фӕкъаддӕр и. Тагъддӕр цӕудзысты хъуыддӕгтӕ, фылдӕр кӕндзысты. Ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн экономикӕ дӕр фӕтыхджын уыдзӕн, уӕдӕ нӕ уымӕй та куыд. Ӕмӕ ай экономикӕ тынг фӕтыхджын Мӕздӕг, тӕккӕ Мӕздӕгӕн дӕр хуыздӕр райдаудзӕни цӕрын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕндӕр гӕнӕнтӕ нӕй. Ацы фӕндаг куыд ӕй зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын. Ацы фӕндаг, ай ацы фӕндаг у мӕ Царды фӕндаг. Ӕрдӕбон цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ ныхас кодтам ӕмӕ Ларисӕ дӕ афтӕ зӕгъыс. Нӕ райсом бон у, нӕ райсом бон ацы фӕндаг. Хорз ныхӕстӕ сты. Фӕлӕ ма уымӕн ӕвдисӕн у, рекламӕйы рӕстӕг куы ныхас кодтат, ӕмӕ сымах кӕрӕдзи мидӕг дзуры тӕхуды, искуы ма театрмӕ ссу, зӕгъгӕ. Ома уын ныр фадат дӕр фӕуыдзӕн, ӕмӕ уӕ ӕрфӕндыди, уӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди ирон театрмӕ бацӕуын ӕмӕ дзы уырыссагмӕ дӕр ма спектакльтӕ фен. Ома раздӕр уын уыцы гӕнӕныл кӕд гӕнӕн уыди, уӕддӕр ыл зынтӕй ахъуыды кодтай, кӕд цӕй ма ныр Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуӕм. Мӕхицӕн зӕгъдзӕн, Мӕ сывӕллӕттӕ-иу ракӕнын киномӕ. Йе уым кинотеатр дӕр нӕм нӕй, дзӕбӕх кинотеатр. Мӕ сӕ алы къуыри ракӕнын. Сабаты кӕнӕ. Ракӕныс сӕ? Мӕ сӕ ракӕнын, мӕ сӕ кинойы равдисын, мультиктӕ мӕн ардӕм. Мӕ иу ссӕуӕм, мӕ фӕстӕмӕ рацӕуӕм. Уый ног фӕндаг куы байгом ви зӕронд Мӕнӕ ног фӕндаг, зӕронд фӕндагыл никуы цыдтӕн, нӕ зӕгъӕм хабӕрттӕ. Мӕнӕ махӕн мода фӕзынди хӕдзары тӕккӕ. Алы сабат, алы хуыцаубоны, кӕнӕ сабаты, кӕнӕ хуыцаубон ракодтон мӕ бинонтӕ мӕ киномӕ, кӕнӕ Аланийы молмӕ, кӕнӕ столицӕмӕ мӕ. Кино федтой мультик сывӕллӕттӕмӕ, цы хъӕуы. Хорз Мӕ сын сӕ зӕрдӕ барухс кодтон мӕ. Афтӕ. Хъӕлӕба нал кӕнынц. Хорз хабӕрттӕ дзы бирӕ хъомыладон фарст дӕр ма дзы лыг цӕуы. Аэропорт дӕр, кӕс-ма, раздӕр цыдыстӕм, уӕлӕ минводтӕм еттӕм. Ацы фӕндаг тынг зын уыди цӕуын. Мӕнӕ Кабардайыл. Тӕккӕ минвод, минводмӕ нал хъӕуы цӕуын, мӕнӕ иу сахатмӕ схӕццӕ дӕ Бесланмӕ, сахат дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Ну, тагъд нал кӕныс, дӕ пызултӕ нӕ, а, тагъд, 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 куыд бавӕйын дӕ, билеттӕ, билеттӕ рахаста, паспорттӕ, еттӕ, тӕккӕ нӕ хъӕуы тагъд кӕнын. Сыстадтӕ, мӕ сабыргӕ ӕрбацыдтӕ мӕ самолеты багӕпп кодта мӕ фӕтӕхыс. Турцимӕ, Москвамӕ, Иранмӕ ма чи кӕнӕм. Нырыккон царды фадӕттӕ ӕмӕ ӕууӕлтӕ зынын райдыдтой Мӕздӕджы районыл дӕр ӕмӕ уый у тынг хорз ацы фӕндагимӕ. Ацы хъуыддагыл ӕмӕ ацы хъуыдыйыл, ӕвӕццӕгӕн, фӕндагы тыххӕй нӕ ныхас бауромдзыстӕм. Уымӕн ма йӕ бамбӕрстам, змӕйӕ бон мӕхицӕн ног хъуыдыты дӕр раргом кодтон, цас пайда ӕмӕ цас ахсджиаг у йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ уый хыгъд Мӕздӕджы районы ис ӕндӕр риссаг фарсттӕ дӕр. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ видеоӕрмӕгмӕ ӕмӕ йӕ бамбардзыстӕм, цыма цӕуы адӕмы зӕрдӕ, цӕмӕ ма хсайы. Иумӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Вот живем так, такая погода, дров не хватает. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ мит бирӕ уарзынц, фӕлӕ зымӕг ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд сӕ уды катӕйттӕ фӕцӕуынц. Мӕздӕджы районы Люба Кондратенкойы поселокыл дыууӕ азы фӕстӕ сӕххӕст уыдзӕн 100 азы, ӕмӕ дзы ӕнусы бӕрц газ нӕй. Ис дзы 35 хӕдзары. Йӕ цӕрджытӕ фылдӕр карджын адӕм сты, стӕй бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Антонина Иванова дары кӕрчытӕ ӕмӕ тӕрхъустӕ. Иунӕгӕй цӕры ӕмӕ йӕхи ирхӕфсы хӕдзары куыстытӕй, фӕллой кӕны йе стыр цӕхӕрадоны. Цӕмӕй пенсиисӕг зымӕгон ма суазал уа, уый тыххӕй алы фӕззӕг дӕр йӕ чысыл пенсийӕ сфӕстуӕрц кӕны сугтӕ балхӕнынӕн. В основном весь поселок... Ӕнӕхъӕн хъӕуӕй дӕр сугӕй пайда кӕнӕм. Мӕздӕджы нӕ арӕм фаг суг, уый тыххӕй нӕм ӕй ласгӕ ӕрбакӕнынц. Уыимӕ ма йыл бирӕ куыст ис, бӕласы хъӕдтӕ ахӕрхын фӕхъӕуы. Бӕргӕ алкӕмӕн дӕр суджы куыст бакӕныны зӕхх фаг ис, фӕлӕ ӕнӕ тракторы ӕххуысӕй ницы нӕ бон у. Ахӕм фадат та нын нӕ вӕййы. Цӕмӕй зымӕг хӕдзӕртты хъарм уой, уый тыххӕй нӕ ӕртӕ машинӕйы хъӕуы суг, ӕвзалы дӕр иу фондз тоннӕйы фӕхъӕуы. Ӕрмӕстдӕр ӕй ӕхсӕв ныккалын, цӕмӕй бынтон уазал ма уа, уӕддӕр хъӕд тагъд судзы. Сугты машинӕ 13 мины кӕны, ӕрбаласынц сӕ кӕсӕгӕй. Уый уӕлӕмхасӕн ма ӕвзалы дӕр дыууӕ тоннӕйы ӕлхӕнын бахъӕуы. Уый дӕр аслам нӕу. Иу тоннӕ 10 000 сомы. Рӕстӕмбис нымадӕй сылгоймаг ӕрмӕст хъармӕн схардз кӕны 40 минӕй фылдӕр. Люди в основном все топят. Мӕнӕн мӕ фырт ныртӕккӕ Мӕскуыйы кусы. Уый мын баххуыс кодта ӕмӕ ӕвзалы балхӕдтон. Сыхӕгтӕ та ӕрмӕст сугӕй арт кӕнынц, ӕмӕ уый та иу сахатӕй фылдӕр нӕ хъарм кӕны. Стӕй та пецмӕ ногӕй суг баппарын фӕхъӕуы. Хъӕуцӕрджытӕн Антонина у сӕ ныфс. Ӕртӕ азы размӕ сылгоймаг Битарты Вячеславмӕ газы фарста радта, республикӕйы сӕргълӕууӕг ын ныфс бавӕрдта. Фарон дӕр та Мӕздӕджы уыдис фембӕлд, уым дӕр та ацы фарста систой. Мы не опускаем. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы президентмӕ дӕр пъисмо ныффыстам. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ мӕм дзырдтой Мӕскуыйӕ. Фӕлӕ нӕм интернет дӕр нӕй, нӕ телефонты бастдзинад дӕр ӕвзӕр ахсы, ӕмӕ мын нӕ бантыст семӕ ныхас кӕнын. Балты цы газ уӕй кӕнынц, уымӕй дӕр ацы хъӕуы цӕрджытӕ фенӕхай сты. Газдӕттӕг организаци банымадтой банкротыл. Уыйадыл адӕм хӕринаг цӕуыл кӕной, уый дӕр нал ис. Мӕздӕджы районы хицауад бауынаффӕ кодтой Алагир кӕнӕ Ӕрыдонӕй райдайын ласын газ, фӕлӕ йӕ аргъ ӕгӕр бӕрзонд рауадис. Чидӕр ма йӕ уалдзыгон арӕнтӕй пайда кӕны, фӕлӕ уыдон дӕр бирӕйы фаг нал сты. Хи машинӕйӕ газ ласӕн нӕй, закъонхалджытӕ ивар кӕнынц 5000 сомӕй. Прогнозы, на мой взгляд. Ныфс нӕ фӕзындис ацы аз нӕм газ кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Ӕмӕ баст у нӕ республикӕйы хицауады уынаффӕимӕ. Ӕз фӕрӕзта скусын ӕмӕ адӕмӕн уый у сӕ тӕккӕ риссагдӕр фарста. Фарон уалдзӕг ма нӕм балоны газ ластой, фӕлӕ ныр уавӕр бынтон февзӕр. Хъӕуккӕгтӕ цӕрынц хи фӕллойӕ, ӕхца сӕм никуыцӕй ӕрбафты, пенсийӕ дарддӕр. Газмӕ ӕрмӕст Любӕйы Кондратенкойы цӕрджытӕ нӕ бӕллынц. Хуры хъӕу Дружба ӕмӕ Кусовӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕрдзон артагмӕ. Ӕрӕджы доны хӕтӕлтӕ баивтой, асфальт сӕвӕрдтой. Уый тыххӕй бузныг сты сӕ хъӕуыхицауӕй, фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт фарстытӕ уымӕй аразгӕ не сты. Газ нӕм нӕй, ай у проблема. Суг нӕхӕдӕг ласӕм. Кӕд искуы рафыссын кӕнӕм, нын кӕд раттынч. Кӕд дӕхӕдӕг искуы колемӕ дӕр чохстуӕттын сӕ бафидин кӕнджысты. Ай нӕм проблема у. Интернет нӕм нӕй. Фӕндаг нын сарӕзтой дзӕбӕх. Сывӕллӕттӕ скъоламӕ ссӕуынц, автобус сӕ ласы. Их куы вӕййы фӕндаг, уӕд нал ӕрсӕмбӕлы. Сывӕллӕттӕ къуыригай хӕдзӕртты фӕбадынц. Куы маршрутка ацъӕл вӕййы, куы сӕ нӕхӕдӕг аласӕм. Хӕрнынджы вӕййы проблемӕтӕ. Кӕд дзы ӕнцон цӕрӕн нӕу, уӕддӕр сӕ хъӕу бирӕ уарзынц. Сӕ уӕгъд рӕстӕг ам ӕрвитынц. Дарынц фос, хъомыл кӕнынц сӕ цоты. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ам ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нырыккон царды хорзӕхтӕм. Саулохты Лана, Дедекаты Сергей, Айларты Аслан, сӕрмагондӕй программӕйӕн Комӕй-коммӕ. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн, уыдон та Мӕздӕджы районы хъӕутӕй хабӕрттӕ. Стырдӕр ӕмӕ риссагдӕр фарст у, газ кӕй нӕй хъӕуты, уый. Зонӕм ӕй, ӕмӕ уый фӕдыл дӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, фӕлӕ ма Лариса бӕлвырддӕр цӕмӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой Мӕздӕджы Ирасы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ? Газы фарст абон фарст нӕу, знон фарст дӕр нӕу. Ӕз мӕнӕ газеты мӕ сферӕ куы сси гъер хъӕутӕ, уыцы хъӕутӕ, уӕдӕй гъермӕ Фӕнысан ма кӕнӕм, цал хъӕуы дзы нӕй газ? Ӕртыккӕй зӕгъдзынӕн, цыппӕрдӕсӕм азӕй нырмӕ хъӕутӕ Люба Кондратенко, стӕй поселок Дружба уый ӕрӕджы бахастой, цӕрджытӕ дзы бирӕ нӕй, стӕй Хъуыссӕты хъӕу ӕмӕ Хурхъӕу. Цыппар хъӕуы. Уыцы цыппар хъӕуы цалдӕр азы программӕмӕ хаст цӕуынц социалон-экономикон программӕ Мӕздӕджы район райрӕзты тыххӕй. Фӕлӕ йӕ алы аз дӕр фӕфӕстӕдӕр кӕнынц уыцы газификацийы фарст. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Газпромӕн ис бирӕ хӕстӕ, бирӕ куыстытӕ ни, ӕмӕ афтӕ алы рӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕнынц газ, ӕмӕ алы аз дӕр уыцы фарст фӕстӕдӕр-фӕстӕдӕр гӕнгӕ цӕуы. Ер фаронмӕ уыдысты, дыууынӕм азмӕ уыдысты та программӕйы вӕрд, ӕмӕ та сӕ фарон дӕр фӕфӕстӕдӕр кодтой. Мӕнӕ гъер дыууын фыццӕгӕм азмӕ Люба Кондратенко ӕмӕ Дружба хъуамӕ сӕм бауадзой ацы аз газ. Иннӕ аз та хъуамӕ Хурхъӕу ӕмӕ Хъуыссӕты хъӕумӕ бауадзой газ. Ацы хъӕутӕ дард сты. Гъер мӕнӕ кӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ ацы хъӕу Люба Кондратенко тӕккӕ Стъараполы тӕккӕ границӕйыл и. Ӕмӕ сӕ сӕйраг хъӕу чи у, мӕнӕ сӕ администраци кӕм и, Садовый, уырдӕм ардыгӕй 12 километры. Се скъоламӕ геройбӕрц ласынц сывӕллӕтты скъоламӕ. Стӕй Садовыйы Мӕздӕгмӕ дӕр 12 километры. Ӕмӕ хъӕу дардгомау, цыгӕйдӕр дардгомау. Ӕмӕ уыцы хъӕутӕ арӕзт уыдысты, цыдӕр куыстуӕттыл баст уыдысты. Ӕмӕ уыцы куыстуӕттӕ куы нал сты, уӕд хъӕутӕ дӕр аззадысты куыддӕр О, ӕмӕ сӕм хуызӕнон каст нӕ цыдис. Гъер Люба Кондратенко кӕм и, ууылты цӕуы магистралон газопровод. Ӕмӕ адӕм ууыл дис кодтой, ау, мах газыл куы цӕрӕм, уӕд, уӕд дам, махмӕ газ цӕуыннӕ ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы газопровод куы вӕрдтой, уый раджы уыдис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ууыл нӕ хъуыды кодтой, ацы хъӕу дӕр бахъӕудзӕни газ, зӕгъгӕ. Сӕ пълӕнтты уый нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕм ныр бавналӕн нал и уыцы газопроводмӕ, ӕмӕ адӕммӕ хъыг кӕсы. Стӕй телефонты дӕр сӕм нӕй, мӕнӕ нӕхи телефонты станцӕ рентабелон, дам, нӕу. Ӕгӕр чысыл хъӕу у. Чысыл хъӕу дӕр иу дыууиссӕдз хӕдзары дзы и, ӕд фельдшерон пункттӕ мын афтӕ иумӕ сӕ ӕмткӕй куы райсай почтӕтӕ, уӕд иу 40 хӕдзар сты. Ӕмӕ дзы уый ахӕм гыццыл хъӕу нӕу, фӕлӕ уӕддӕр сӕ мӕнӕ чырон телефонтӕ чи сты, уыцы бастдзинад дӕр дзы нӕй хуызӕн. Ма сӕм, зӕй афтӕ бамбӕрстон, ма сӕм мӕнӕ дзыппыдаргӕ телефонтӕ чи уыцы операторты бастдзинад нӕй, ӕви хуымӕтӕг телефонтӕ дӕр? Хуымӕтӕг телефонтӕ дӕр дзы нӕй, уӕртӕ куыд федтат, ӕвдыстой йӕ, уынджы дзы лӕууы, мӕнӕ ӕнӕуи та сын хӕдзӕрттӕм станцӕ нӕ кӕнынц, хицӕнӕй сӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ, дам, сын мӕнӕ Ростелеком зӕрдӕ бавӕрдта, сӕ дзыппыдаргӕ телефонтӕн сын сӕ бастдзинад фӕхуыздӕр кӕндзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый сӕ фаг уыдзӕнис. Гъер уый дӕр куы уаид, уӕд хорз уаид бӕргӕ, фӕлӕ мӕнӕ гъер газ ласыны бӕлӕтты тыххӕй радзырдтой мӕ Стъарапол сӕм хӕстӕгдӕр у, Прохладный дӕр сӕм тынг хӕстӕг у. Ӕмӕ уым ахӕм балоны газ циу, уый зонгӕ дӕр нал кӕнынц. Уый кӕм Стъараполы крайы зӕгъыс? О, мӕнӕ сӕ тӕккӕ фарсмӕ. Ӕмӕ ахӕм лицензи кӕмӕ ис ӕмӕ чи ласа газ, уый сӕ алфамбылай никӕмӕ и. Хуры хъӕуӕн дӕр йӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ Хъуыссӕты хъӕуӕн дӕр. Уыдон та Мӕхъӕл ӕмӕ Кӕсӕджы астӕу сты. Мӕнӕ йӕ зонӕм, фӕндаг кӕуылты цӕуы, мӕнӕ йӕ картӕйы федтам. Уым сӕ тӕккӕ астӕу сты. Мӕ дзы нӕдӕр иутӕм и ахӕм куыстуӕттӕ, нӕдӕр иннӕтӕм, балонны газ чи ласы, ахӕм. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр нӕхимӕ мӕнӕ Ӕрыдоны. Ӕмӕ уый дӕр та нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ абон нӕ администраци, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Олег Яровой зӕрдӕ бавӕрдта, ныхас кӕнӕм, ӕхца дӕр нӕм ис, субсиди дӕр сын фиддзыстӕм, ома сын сӕ фиддонтӕ фӕстӕмӕ компенсаци кӕндзыстӕм, кӕд сын ӕгӕр зынаргъ уайа, уӕддӕр, фӕлӕ уӕддӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй нӕхимӕ ласой газ, балоны газ, цалынмӕ сын сӕ хъӕутӕм газ нӕ бауадзой, уӕдмӕ. Ӕмӕ афтӕ загъта, ӕмӕ йыл мах дӕр ӕууӕндӕм, чи зоны, мӕнӕ хъусынц нӕ цӕрджытӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр уый зӕрдӕвӕрӕн у. Мӕнӕ ӕрмӕджы дӕр федтам, афтӕ зӕгъын, Салагиры район, Мӕрдоны районы администрациимӕ, администрацитимӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй газ уырдыгӕй ласой йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ адӕмӕн... Администрацитимӕ нӕ Газдӕттӕн куыстуатимӕ. Куыстуат уый ахӕм севоз газ ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уыдон дард сӕм у, уыдон дӕр гъер ӕрдон нӕм нӕ фӕхӕстӕг и. Уымӕн ма ӕрдон иу фарс аззайы. Махӕн нӕ фӕндаг Бӕтӕхъойы хъӕуы рацӕуы ӕмӕ Беслӕны уылты Дзӕуджыхъӕумӕ бахӕццӕ уӕм. Мӕ иу бон махмӕ уыдысты Мӕздӕджы мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕйраг архитектор Цӕллагты Алыксандр нӕм ӕрцыди ӕмӕ Ӕрыдонӕй дӕр цыдысты ӕмӕ, зӕгъын, дардтам нӕм уымӕ, зӕгъын, Беслӕны хъӕуыл куы рбауайут Ӕрыдонмӕ, ӕмӕ уый дӕр, дам, фӕндаг у, мӕ зӕгъын, ут-иу ӕрбауайут, мӕ зӕгъын, уӕд та Мӕздӕгмӕ ацӕут нӕ цынӕ ног фӕндагыл. Уӕддӕр цы зӕрдӕ вӕрӕм, адӕмӕн цы зӕрдӕ вӕрӕм, кӕд фӕзындзӕн? Кусынц, ныхас кӕнынц, ӕхца нӕм ис, зӕгъынц, кӕд ӕхцайыл хъуыддаг дзырд нӕ цӕуы, ӕмӕ сын субсиди дӕтдзыстӕм, цӕмӕй ӕгӕр зынаргъ газ сын уай. Мӕнӕ Фридон дзырдта, ӕгӕр зынаргъ уай иу баллон, кӕд сын раздӕр уыди иу 300 сом бӕрц, 305, ныр та минмӕ хӕстӕг ссудзӕнис, йӕ ласӕггаг дӕр мӕндӕр дӕр. Ӕмӕ район уал сын субсидитӕ дӕтдзӕнис, цӕмӕй сӕ йӕ аргъ афтӕ бӕрзонд ма уа ӕмӕ сӕ бон уа сӕ хӕдзармӕ сын баллон куыд баласой, ахӕм уавӕр скӕнын. Гъемӕ нӕ зӕрдӕ мах дӕр дарӕм. Ӕмӕ уый ацы аз уыдзӕн мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, нӕ? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг мӕнӕ гъер ныхас кӕнынц иуыл ӕмӕ абоны мӕнӕ комкоммӕ ныхас, чи зоны, ӕрдойнӕгтӕ дӕр хъусынц ӕмӕ Люба Кондратенкойы цӕрджытӕ дӕр хъусынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕтагъддӕр кӕндзысты иутӕ дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр сӕ куыст ӕмӕ, чи зоны, адӕм ахӕм тыхст уавӕры мауал уой. Сабидӕр тыхст уавӕры тӕккӕ ма бакӕсдзыстӕм иу ӕрфарстмӕ. Уым та цыдӕриддӕр сӕ тыхсын кӕны канд газы тыххӕй нӕ, ӕмӕ бастдзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ цымӕ ма цы тыхсын кӕны, уыдонӕн адӕм сӕ рыст радзырдтой ӕмӕ уыцы ӕрмӕгмӕ дӕр бакӕсӕм. Ну, на ум холодно сейчас, а топить нечем, газ нужен нам. То, что электричество дорого, все дорого. Короче говоря, тяжело. Скъома зӕгъон, идейын сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц зынтӕй, связь тынг ӕвзӕр и. Стӕй мӕнӕ спорты тыххӕй дӕр, уый тыххӕй дӕр ницы ис, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ или искӕдӕм сӕ барвитай кафджытӕм. Ин транспорт нӕй, ин куы вӕмбойдау, куы нӕ вӕмбойдау, зынтӕй очень. Мы коренные жители, мы здесь родились вместе с мужем. И вот живем уже 43 года вместе с ним. И проблемы у нас, естественно, это в первую очередь газу нет у нас. Это очень большая проблема. Как начинается сезон, так начинается дрова, а тут еще и баллонный газ у нас. Баллоны возили, а теперь перестали возить баллоны. Рядом со мной находится медпункт. Сейчас у нас появилась фельдшер, хорошая женщина, все, но в данный период, вот сейчас холодно, зима, она, бедная, приезжает только с больничного и опять на больничный, потому что там отапливать нечем. Там есть печка, но представьте, если мы будем топить печку, какая там стерильность будет. А что по поводу новой дороги скажете? Которую сделали? Да. Ну, отличную дорогу сделали, отличную. С одной стороны, легко, как бы ничего не фоздарен. Иннӕрдыгӕй та зын, сывӕллӕттӕн ахизӕн никӕдӕм и. Зын у тынг. Цал, цал сывӕллоны? Ӕртӕ сывӕллоны сты. Медицинскую помощь оказывают вам? Очень хорошую, да. Во всяком случае, вот она работает у нас недавно, но я довольна ею. Если будет новая дорога, то к нам и транспорт будет лучше ходить. Сейчас такси вызываешь, они не хотят, говорят, что у нас дорога не очень хорошая. Вот я думаю, что, конечно, будет и проще, и легче. Раньше И быстрее. И быстрее, естественно. Проблема, что, вы знаете, очень плохая связь с Моздоком. 12 километров мы пешком не пройдем, и приходится то на такси, не у всех же есть транспорт. Это, конечно, тоже проблема. До Моздока раньше добирались, ну, у нас маршрутка, мы ею добирались. Вот, звонили, а сейчас людей мало, и многие, которые, ну, машины свои есть. Из-за пандемии. Да, из-за это действительно карантина. Вот мы собираемся, нанимаем кого-нибудь и едем. Живем здесь давно, выехать нам Ну, не хочется, потому что поселок у нас очень хороший, как дружно мы здесь все живем, а вот отопление очень тяжело нам. Где добыть, во-первых? Если раньше мы покупали где-то дрова, сейчас это купить невозможно. Ну и за пенсию, как вы понимаете, очень сложно купить а все это. у вас пенсия, если не секрет? Восемь. А вы одна живете? Нет, я живу с мужем, но муж у меня болеет, у него был инфаркт. Иу риссаг фарст иннӕйы фӕдыл, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ахсджиагдӕр у ӕнӕниздзинады хъуыддаг нӕ, афтӕ зӕгъынц, фельдшер фӕрынчын вӕййы ӕмӕ йӕ кӕмӕй баивӕм, уый нӕ вӕййы. Хъуыддаг куыд цӕуы, стӕй ӕрмӕст ацы хъӕуы уавӕр афтӕ нӕу, нӕ дӕрддзӕф хъӕуты ма иннӕты Раст, дӕр раст афтӕ у. зӕгъынц, уыцы уавӕр зын у ныртӕккӕ пандемийы рӕстӕджы дӕр. Тынг бирӕ рынчынтӕ уыдис, Мӕздӕджы дӕр тынг бирӕ рынчынтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ неотложный кӕй хонынц помощь, уый поликлиникӕйы кусы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ, райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Ӕмӕ мах телефонты дӕр арӕх фӕмыхуыр кӕнӕм нӕ газеты, ӕмӕ адӕм хъуамӕ зоной, ӕрсӕм телефон дӕр хорз нӕ кусы, фӕлӕ йӕ зоной, уырдӕм тагъд ацӕуы дохтыр. Фельдшер ацӕуы. Сӕхи фельдшер куы нӕ вӕййы, рынчын куы уа, уӕд сын хъуамӕ сӕйраг районы поликлиникӕйы сӕм дохтыр ацӕуа. Ӕрмӕстдӕр сӕ фӕхъӕуы телефонӕй бадзурын. Уыцы службӕ ныртӕккӕ хорз кусы, фӕлӕ нӕ фаг кӕны дохтыртӕ. Нӕ фаг кӕны, уый раст фарст у. Стӕй мӕнӕ газ куы бацӕуа, уӕд ӕнӕмӕнгӕй сӕ фельдшерский пунктмӕ дӕр бауадздзысты ӕмӕ хъарм уыдзӕни ай-гъай дӕр. Ир дзы иу хъуыддаг иннӕйы ратӕдзын кӕны. Газ кӕй нӕй, газ дзы нӕй, фӕндаг дзы нӕ уыди, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ транспорт дӕр ӕвзӕр цӕуы. Мӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон нӕ уыди скъолатӕм дзӕбӕх цӕуын, нӕ уый зӕгъынц, автобусты сӕ ласынц, фӕлӕ уӕддӕр бастдзинад дзы кӕй нӕй, уый тыххӕй сывӕллӕттӕн сӕ бон нӕу мӕнӕ рӕстмӕ кӕй хонынц, дӕрддзӕфмӕ ахуырады фӕдыл сӕ бон ахуыр кӕнын нӕу. Ома фарстытӕ бирӕ, риссаг фарстытӕ бирӕ, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ ацы фембӕлды фӕрцы дӕр кӕд гӕнӕн ис ӕмӕ администраци дӕр лӕмбынӕгдӕр ма цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕса цӕрджыты фарстытӕм. Транспорт цыдис Мӕздӕгӕй, мӕнӕ Стъараполы рдыгӕй-иу бирӕ автобустӕ цыди раздӕр, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ хибар хицӕн транспорт сӕ хъӕуы, ахӕм фарст нӕ уыдис уӕд. Фӕлӕ ныр Стъараполӕй дӕр нал цӕуынц, уыдон дӕр сӕ муниципалон межрегионалон транспорт сӕм нал и. Махырдӕм пассажиртӕ, дам, бирӕ нӕ уыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ой кӕй нал и, уый тыххӕй сӕм зындӕр сси цӕуын. Фӕстауӕрц кӕнынц. Ӕмӕ маршруткӕ дӕр маршруткӕ дӕр у куыд уый у кӕйдӕр ӕмӕ конкурсы кӕй фӕнды, кӕй нӕ фӕнды, дӕрддзӕф хъӕутӕ сты, Хуры хъӕу дӕр, Хъуыссӕты хъӕу дӕр ӕмӕ Люба Кондратенко дӕр уыйбӕрц цӕуӕг дзы нӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ӕрвылбон транспорт хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы хӕстӕ сты ныр уыдон, транспорты хӕстӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды, куы нӕ фехъусиккой, фӕфидынц ахӕм маршруттӕн дотацитӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ маршруттӕм дӕр кӕсын хъӕуы мӕнӕ ахӕм гыццыл хъӕутӕм, уӕддӕр сӕм куыд ауадзой исты транспорт ӕмӕ маршрутчиктӕ дӕр куы базоной, ӕхца ма сын фиддзысты дотаци, субсиди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, разы кӕндзысты уырдӕм дӕр цӕуынмӕ. Бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бирӕ фарстытӕ ма ӕнӕргомӕй баззадысты, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕ уыдоныл та ныхас кӕндзыстӕм. Ӕндӕр хатт гӕнӕнимӕ ацы абон цы фарстытыл дзырдтам, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ лыггонд ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ ӕхсызгонӕй ам фехъусын кӕндзыстут сымах махӕн. Бузныг ма уын иу хатт зӕгъын, Мӕздӕджы район у нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады хъӕздыгдӕр районтӕй иу, бирӕ адӕмыхӕттытӕ чи иу кӕны, уыцы бынат. Ирыстоны цыппар регионимӕ бӕттӕг пункт у Мӕздӕджы район. Уыдон сты Мӕздӕджы районӕн ӕрмӕст йӕ ахадгӕдӕр хӕйттӕ ӕмӕ йӕ райрӕзт республикӕйӕн пайда кӕй ӕрхӕсдзӕн, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Афтӕмӕй нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ районтӕй ног хабӕрттӕм, нӕ фидӕны фембӕлдмӕ.